Tus no yau tus, yau tus tij laug no. Ua hlob, ua yau, tab mas nkawd yog txiv ntxawm yug, txiv hlob yug. Tij yug kwv yug, tij kwv yug, kwv yug kwv yug ho. Nws kwv no nws yog tus tij laug yug. Poj tshiab. Ces wb ho nyob nram no thiab ces wb qhov ces wb ho tsis xyeej los nrog nej ua plig tsheb. Es koj tsis tau no npaum lais. Es mam tau. Tau ib pliag kom lawv pib tso. Tsis tau mas. Thiab Phauj, koj los thiab lawv pas tsev cas nim no txhua de ces tsaus ntuj tsis paub yog koj yuav nkaus hoo thiab yog li cas thiab. Tsaus ntuj hais cas no? Nkaus hoo, puas yog? Tsis qhia hnub kuv twb yuav koj yuam kev. Los Meskas los, los Meskas kawg tus mus no los, hais tau Meskas. Hnub no yuav ya nyob hoom yab no yog. Niam ntxawm, lawv thaij duab rau. Kuv tsis hnav khaub ncaws, kuv tso yig tag. Hnav ces khaub ncaws pw xwb a. Phauj Mos wb twb thaij lawm ces. Tuaj txog ntawm txiv Mab Tshau lawv ne yom, kuj yog tias lawv cog tau tej xyoob ntoo thiab vaj tsev zoo tshaj plaws li na yom. Zoo tshaj plaws li, tsis tau pom li na yom. Kuj zoo siab kawg nkaus, lawv kuj yog tias tseem coj peb los saib lawv vaj lawv tsev thiab coj los noj ib pluag mov thiab kuj tsis paub tias xyov lawv txiv nkawd yuav pais tsev los tsis pais na yom. Cia qhov no ces cia nkawd xav saib li cas tso na yom. No yog nkawd cov zaub, zaub zoo tiag tiag yom. No yog zaub paj ne, zaub paj peb Hmoob cov zaub paj kuv coj peb pais saib zaub seb zoo li cas. Hais txog no ces yog zaub txhwb na yom, zaub txhwb, zaub txhwb kuj yog tias tseem me me li no xwb yom. Zaub txhwb kuj tseem me me li no xwb, kuv coj peb ncig saib yog nkawd cov vaj zaub ntawm no seb muaj dab tsi dab tsi na yom. Ua yog zoo tshaj plaws li na, tsis tau pom dua li na. Zoo tiag tiag li os, koj saib mas. No yog txiv lws na, txiv lws, txiv lws na, txiv lws ntev na, txiv lws liab txiv lws ntev na yom. Kuj yog qhov no tod tod yog tag nrho na yom. Txiv lws na, loj loj ntev ntev zoo zoo nkauj liab na, pham phoob xwb os yom. Zoo tas zog li na. Tas ntawm txiv lws lawm los tseem tshuav cov zaub iab no thiab na yom. Cov no ces yog peb cov laus nyiam nyiam tshaj plaws na, kua zaub iab los kua zaub tsuag na, lawv nyiam mus hau tsuag na yom. Hau los tau mas noj mas laj siab tshaj plaws na yom. Tag kis no me ntsis mob kua thuam lawm yom, txhob xav li cas na, txawm hais lus txawv txawv los nej txhob xav li cas, txi tau cov txiv zoo no na yom. Kuj yog hais tias nkawd kuj de de noj thiab de de ntsis noj thiab yom. No ces yog txiv lws thiab hav zaub iab na yom, zoo tiag tiag, ntsuab xiab mos nyoos xwb. Cov sab tom no ces yog kua txob lawm na yom, tab sis tsis tau txi yom. Kua txob na, cov mos mos li no yog kua txob na yom. Kua txob na, zoo tshaj plaws li, doog dub nciab na yom. Zoo tiag tiag, qhov av no, qhov av no ces zoo tshaj plaws li na. Thaum saib kua txob txiv lws, zaub txhwb, zaub iab tas lawm ces tseem tshuav zaub ntsuab zaub paj thiab na. Coj peb pais saib na yom, cov zaub qhov ntawm no ces kuj yog cov nws nkawd xub cog ntej yom. Es kuj yog tias twb los los li no tag lawm, twb ua noob li no tas lawm na. Ua noob tas lawm na. Kuj tseem tshuav cov tsis tau ua noob thiab yom. Lawv cov zaub mas ntau tiag tiag li, saib mas ntsuab xiab mas nyoos li no. Muab tsom sab tom no peb saib na. Hais txog qhov no no ces kuj yog zaub paj na yom, zaub paj. Cov zaub paj tawg tawg paj li lub daj daj ntawm no na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj los zoo nkauj, ntxim qab los ntxim qab na yom. Zaub paj na. Zaub paj. Tsob siab siab zog ntawm no yog zaub iab thiab na yom. Cov laus mas paub zoo heev na. Tsam xab maim no xab maim thaum ub los lawv nyiam cog ne yom. Ntawm no ces kuj yog zaub dawb na yom, zaub dawb. Cov zaub lawv muag muag na, cov no tej zaum yuav yog khoom pham lawm yom. Ntxim qab tas zog thiab tib tsob ntsuab xiab tus kav pham phoob dawb paug li no xwb na yom. Haib tiag tiag li os, teb chaws no cas zoo kawg nkaus li thiab na yom. Los rau cov sab nram no kuj tsis tham mab das li na yom. Zoo kawg nkaus li thiab. No yog zaub ntsuab tsuas zaub paj. Qhov peb hu zaub paj ces nws zoo li tam sim no na yom. Tawg paj dag vog no na, no yog txiv, hu txiv los yog tej zaum yog txiv lawm, yog hu hlob lawm na yom. Tej zaum hu hlob lawm yom, hlob Vaj Tshau nkawd cov zaub na yom. Ntxim qab tas zog li, tawg paj paug, tej muv cav ya ya saum tej ntsis paj thiab na yom, zoo li tus peb pom ntawm no na yom. Zoo li ntawm no na, tus no yog muv de laus na yom, muv de laus. Coj peb pais ncig xyuas ntxiv seb hlob Vaj Tshau lub vaj zaub ntawm no muaj zaub dab tsi rau dab tsi, zaub txhwb. Muaj yuav luag txhua yam los yog lawm na, kua txob txiv lws muaj tib si lawm. No yog zaub ntsuab na yom, peb hu zaub ntsuab no na. Nej ho hu li cas no peb hu zaub ntsuab na. Kuj yog tias ntxim qab tas zog li os. Zaub ntsuab, zaub ntsuab na. Zoo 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 tas zog li os. Saib mas, ntsuab xiab mos nyoos siab tiag tiag li yom, txij nkaus kuv pob caug na yom. Muab hais yog yus muab ntsuas ua dos ces pab mam li yuav luag peb dos peb dos ntau ntawd mas yom. Siab tas zog li cov zaub no. Zoo tiag tiag li os, kuv tsis tau pom li os, peb ua teb pem roob ces hais tias av zoo zoo no los twb tsis tau pom cov av ua tau zaub zoo npaum no na yom, tsis paub hais tias nkawd puas rau pum rau los yog tham mab xaj xwb yom, tab sis kuv ntsia cov av ntawm no ntxim yuav yog tham mab xaj ntau lawm na yom. Rau qhov tias nws yog cov av mos mos khib fwj na yom, cov av quav chiv no mas yom, tej zaum ntshe nkawd rau quav qaib rau thiab los li cas tsis paub. Los ntawm no yog dos na. Me ntsis hnoos los nej txhob xav li cas, me ntsis muaj khaub thuas na yom. Dos los muaj, kua txob los muaj, txiv lws los muaj, zaub paj los muaj, zaub ntsuab los muaj, zaub iab los muaj. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav cov dos no thiab. Yau, dos tas lawm los tseem tshuav ntau yam heev thiab na. Dos mas kuj yog tias zoo tas zog thiab, tsob pham phoob nroj los muaj huv si, nyom los muaj huv si, o yog muaj txhij muaj txhua li, tsis pom qab hais hlo li lawm. Tas ntawm dos lawm los tseem tshuav tsob no peb hu ntsis taum mog na yom, tsob taum mog. Loj loj pham phoob ntxim qab sab plaws, zoo coj mus ntsw cov taub ntoo qaub, ntsw kua txob noj, nyam li thaum tej laus noj noj na. No yog zaub txhwb thiab, cov no kuj yog cov loj lawm yom, tab sis mas kuj pib tuag lawm, pib tuag tuag kiag los yog lawm na. Tsis tas ntawd los vaj sab qhov kem sab tom no na yog kuj yog ntsis taum mog, taum mog na. Qhov no yog taum mog, taum mog zoo no na. Tab tom tawg tawg cov paj thiab, hlav hlav mos mos tas zog li na. Mos nyoos li no xwb. Ntxim qab tas zog li os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Leej twg ho nyob ze ntawm no los yog tias tau tuaj no los kuj los saib nkawd lub vaj ntawm no thiab na yom. Sai sai no xwb tsam ib chim ces yog tias nyob no ces los sai sai no tsam ib chim ces zaub los dhau caij ces zaub pais zaub tej no los yuav pais tag lawm yom. Nej nyob hauv no los kuj pab share pais rau hais tias zaub zoo tshaj plaws li thiab na yom. Thaum saib peb saib zaub no tag lawm ces kuv yuav coj peb pais saib taum na yom. Pais saib taum thiab, nkaus li kuj tseem pom taum thiab na yom. Coj peb pais saib taum seb taum ho zoo li cas, puas txi li cas na. Kuj pom zoo nkaus li hlob nkawd kuj co co tau ib co taum nyob tom no thiab yom. Txog ntua nkawd cov taum na, nkawd cov taum, cov no na, cov no taum rau nreeg tab sis cov no txaij txaij yom, kuv tsis tau pom dua thiab. Kuj nkawd cog tau ib co taum no muaj txhij muaj txhua ib yam li peb hais tso tso dag ntawd. Tso cov taum peb saib na, nkawd vaj loog no kuj dav kawg. Taum ces txaij txaij li no na yom, tsis paub taum dab tsi, kuv tsis paub na yom. No yog taum xwb, kuv paub ces taum xwb yom, tsis paub tias taum dab tsi li los. Tab sis nws rau rau nreeg ces kuv hu taum rau nreeg no xwb yom. Nej paub no los nej pab comment los thiab, pab qhia thiab. Kuv lam hais nej comment los kuv twb tsis paub ntawv Hmoob na, kuv los qhia rau daim khim no hais tias kuv tsis paub ntawv Hmoob na yom. Txawm kuv tsis paub ntawv Hmoob los kuv yeej paub lus Hmoob kawg, kuv tus fev sau, kuv twb muab tso rau kuv ib tshooj ntawd lawm yom. Ces peb saib taum tas los kuv coj peb pais saib lwm qhov ntxiv thiab yom. Ntawm no yog ob tsob txiv txhais na, txiv txhais los muaj txhij muaj txhua, pob kws los cog rau hauv no tib si yom, tab sis pob kws tsis tshua zoo na. No yog txiv txhais na, txiv txhais tab tom tawg tawg paj lawm. Cov no tej zaum yuav yog txiv txhais phas lawm na yom. Tawg paj ib yam li qhov peb pom no lawm yom. Ua kuv thiaj tseem hais kuv tus fev ces kuv muab tso rau hauv, twb tso rau hauv lawm yom, tab sis mas rov qab los hais dua Laj Lim Xyooj no na yom. Kuv tsis sau Tub Roos Xyooj ib yam tias kuv siv ntau tus fev na yom, ces nws piam ces tab xov tooj los ces yus nkag tsis tau lawm ces yus sim ob peb tug fev nws sau lub npe qub ces zoo nkaus li kuv cia lawv tshawb los ces tsis pom tus i na ces kuv thiaj muab hloov kuv lub npe hu Laj Lim Xyooj no yom. Txawm li ntawd los nej txhob xav li cas, npe no ces kuv muab tis rau tom fev xwb yom. Tiag tiag kuv yeej xav tis Tub Roos Xyooj tab sis tus ntawd lawv khuab tsis tawm na yom, ces lawv ntaus tsis tawm lawm na ces nej ho kuv tus fev ziag no ces ho yog Laj Lim Xyooj no na yom. Ces nej ho pab pais, leej twg xav nrog kuv tham los yog tias xav ua phooj ywg nrog kuv no ces pais khuab na, kuv txais txhua txhua tus na yom. Tsam dab tsi, nej muaj qhov twg pwm xam thiab qhov twg yuav qhia no los kuj pab los pais ntaus kuv tus fev tod pab qhia, sau tom message tuaj yom, ces kuv mam li pais txais nej tod peb mam li ua phooj ywg mam li tham tod na yom. No yog tsawb na yom, tsawb kuj yog tias cog tau ob peb tsob nyob ntawm no thiab yom. Tsawb txiv maj muab los yog peb hu txiv txhais txiv nkhaus taw no yom. No ces yog tsawb na yom. Kuj yog tias cog tau ntau yam kawg nkaus li, xyoob los muaj ua si thiab na yom, xyoob nyob rau sab tod na. Tom ntej coj peb pais saib. Xyoob los muaj tib si tab sis xyoob tsis loj na. No yog tsis tsawb na, tsis tsawb Vias Cas na. Zoo nkauj tas zog li na. Yog ces kuj yog hlob ces hlob kuj cog tau ntau yam kawg nkaus li na. No yog xyoob na, xyoob. Tas li ntawm xyoob lawm los kuj tseem tshuav tsawb tshuav kaj tsib huv si na yom, cog tau ntau yam tiag tiag. Cov tij tij lim thiab cog tau ntau ntau yam no muaj tsawg tsawg leej na yom. Yog no ces nyob tag nrho rau hauv vaj loog no xwb yom. Tauj los tej ntawd los muaj huv si. Zoo tsis zoo tsob tom no twb tseem yog quav miv, ob tsob tom no yog quav miv thiab na, tsob loj ntxhov nphoov tom no. Ntau tiag tiag li na. No na yog, yog kaj tsib kuv coj peb pais saib. No yog kab tsib Vias Cas na. Saib mas, kab tsib ces zoo li no xwb pob. Txawm tsis zoo zoo los yeej zoo tau noj lawm na cov kab tsib no. Ntxim qab tas zog na. Nrog tau rau tsob nplooj loj loj no xyov yog tsob dab tsi thiab kuj tsis paub thiab. Nej ho pab comment qhia thiab na yom. Kuv tsis paub ntawv Hmoob los kuv mam li hais kom tus txiv nkawd pab nyeem tso mloog na yom. Nplooj ntse huv si thiab na. Muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. No yog kaum xyoob na, kaum ntsuag na. Peb hu ntsuag tab sis tiag tiag nws tsis yog ntsuag, nws yeej muaj niam muaj txiv thiab yom. Tab sis peb hu, peb nyiam nyiam hu ces peb cia muab nws hu tias kaum ntsuag no. Tiag tiag mas yuav muab hais los lawm nws tsis yog kaum ntsuag ne yom, nws tseem muaj niam muaj txiv li ob tsob ntawm no ne yom. Koj saib nws leej niam leej txiv twb nyob no, tab sis peb ib txhia peb hu tias nws kaum ntsuag kaum ntsuag no. Tej zaum qhov lawv hu kaum ntsuag no ces kuv muab xam kiaj thiab kuv muab xav los na yom, ces ntshe tej cov me nyuam ntsuag es pheej nyiam nyiam noj na yom, yus tsis muaj tsis noj ces yus pheej nyiam pais lov noj ces ntshe lawv muab hu los qhov ntawd no cas na yom. Nej kuj pab a thib npais rau kuv thiab, raws li kuv xav ces kuv xav li ntawd no na yom. Tab sis no yog kaum xyoob na, kaum xyoob tab tom tuaj li qhov peb pom ntawm no xwb. No yog nplooj ntse na. No nkawd ob tsob nplooj ntse na. Loj loj tshaj plaws li, kuv twb tsis txij as. Nej saib tsob nplooj ntse no kuv muab nej saib os. Tus tshaum vaj tsob nplooj ntse lawm. Nej saib siab li cas ces nej ntsia kuv ces paub os. Siab tshaj plaws ob tawm neeg. Nplooj ntse kuv pom no kwj ha tsis zoo no, tsis luaj no. Cov nplooj ntse thiab nplooj ntse liab lawm yom. Nej thiab nej caum tus YouTube mas koj tus hu Thoj Xyooj no yom. Thoj thiab Ntxawm Xyooj. Thoj thiab Ntxawm, Thoj Xyooj thiab Ntxawm Xyooj yom. Thoj thiab Ntxawm tsis muaj qhov Xyooj no, Thoj thiab Ntxawm channel na. Tsob no yog kav ywm yom. Muaj kav ywm huv si na yom. Kuv mas lub npe mas yog niam txiv muab qaib peb tag kis hu plig os. Li qhov nej sawv daws tau pom no, kuv kuj zoo siab rau tus tij laug no. Nws lub tsev ces yog lub uas peb los tom no na. Hlob lub vaj no kuj yog muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Coj peb mus saib txhij saib txhua tas lawm los yeej tseem tshuav ntau kawg nkaus li na. Xws li hais tias tej kaum tsawb ntawm no los tab tom nrhau kaus kaus thiab. No yog kaum tsawb na yom, kaum tsawb. No na yom, yam ncig mus ncig txhij ncig txhua lawm tab sis tshuav yam no na yom. Kuv xav tias tej zaum nyaj muaj ib txhia yeej paub. Kuv ntsia lawm nws zoo li yog qos liab na yom, qos liab tab sis mas cov qos liab no nws txawv txawv. Nws ho tsis zoo li yam peb cov qos liab pem toj siab thiab. Tab sis tej zaum zaum no mas nws muaj ntau ntau yam tuaj lawm na yom. Ces cov no tej zaum yuav yog qos liab lwm hom lawm yom. Qos liab, qos liab na, cab nplawg ntias ntawm tej no thiab. Nyob hauv no na, tej zaum nkawd twb khawb khawb thiab tej zaum nyaj yuav ntug lub puav thiab yom. Qos liab no na yom, qos liab tawm no ne, tawm no na, zoo no ne, zoo li no, qos liab yom, qos liab ces zoo no. Kuj yog tias tawm ib yav tuaj no rau kuv saib thiab na yom, tab sis nws kuj nrwb nrwb pleb no thiab yom, nrwb nrwb pleb no tej zaum nyaj yuav ntug thiab yom. No yog qos liab los? Yog qos liab los? Qos liab os. Loj tsawv los. Loj tsawv. Ib chim mam li khawb. Loj txog tes. Zoo nkaus ntug npaum nkaus seeb pwm xwb na. Loj tsawv thiab. tawm rau peb saib kawg nkaus li thiab. Ncig ncig los txhua li kuv hais puag ta ntawd muaj txiv quav mis tib si na yom. Txiv quav mis yog tsob ntawm no na, pob thooj daws li no xwb. Tsob no tseem tsis txi txi los yeej txi tau noj lawm na. Yom, ntxim qab tshaj plaws li na, pob thooj daws li no xwb. Kuv mam li saib tej tug uas qis zog qis zog de rau peb saib seb nws zoo li cas. Txiv quav mis zoo li no lawm. Tib tug ntev ntev zoo nkauj li no ntag. Txiv quav mis, peb hu txiv quav mis no. Nej ho hu li cas na yom? Ib txhia lawv kuj tias mab qham mab qham no xwb yom. Txiv qaub xwb. Muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li na. No ces kuj yog tsev taws tej ntawd lawm thiab xwb yom, lub dawj mas kuj yog dav kawg nkaus li thiab. Muaj ntau tsav ntau yam tshaj plaws li, tauj los muaj huv si na yom, muaj txhij muaj txhua kawg nkaus li hlob na yom. Hlob mas cog tau ntau tsav ntau yam kawg nkaus li na. No ces yog dej na, muaj dej nyob ze ces ywg dej tas li na yom, ywg dej tas li ces tau na yom. Ces coj peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias hnub no kuj yog zoo siab kawg nkaus uas tau los saib hlob Vab Tshau na yom. Li peb twb tau tsom tsom nws me ntsis ntawd thiab, qhov peb los ua ke los kuj yog tias zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces kuj yog los pom nws cov txiv lws rau kua txob, dos, zaub txhwb, zaub paj, zaub ntsuab, zaub iab, mus rau nws tej khoom txiv laj txiv xwm txhua tsav txhua yam, yog rau taum los tej ub tej no ntau kawg nkaus li thiab. Txaus siab rau hnub no qhov nws tuaj kawg nkaus li na yom. Kuj yog muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Pom lawm ces pab share mus rau kom coob coob leej txhua tus hais tias peb teb chaws Nplog no kuj ua tau cov zaub zoo zoo li no thiab yom. Tab sis mas tsawg tsawg qhov chaw thiab xwb, kuj yog tias cov neeg nquag thiaj ua tau xwb yom. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ces coj peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los saib saib txog txij no xwb. Yog tias hnub no yuav mus dab tsi ntxiv no los mam li muab yees rau peb saib dua. Ces ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov saib saib caum caum kuv txhua leej txhua tus thiab. Ua tsaug ntau ntau tag nrho rau cov twb tiv tam thiab cov tsis tau tiv tam, cov pab share thiab cov saib tas los tsis share los yog tsis tiv tam los kuj ua tsaug ntau ntau yom txhua leej txhua tus, rau cov niam cov txiv cov phauj, cov muam cov nkauj muam txhua leej txhua tus yom. Hais tias hnub no ces kuj yog peb hais tias peb yuav los mus tsev no tab sis mas kuj tseem tsis tau mus thiab na yom. Ces kuj ho muaj ib tug hlob ntawm no nws kuj hais kom peb los mus saib nws no ces kuj yog los saib pom nws muaj tej zaub no los tej txhua yam txhua tsav no mas zoo siab kawg nkaus li qhov hnub no los tau los pom nws vaj lub tsev kuj yog zoo kawg nkaus thiab yom. Nyob rau hauv Nab Qhos Luam Vias Cas na, ces sib ntsib dua na, ua tsaug ntau na yom.